МухӀаммад ар-Къарахъиясул буго жинда ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизе кӀвечӀеб махалъ хӀал щун жиндида гьеб хӀехьезе кӀоларин абун. Гъодина букӀизе ккола нилъерги ощущение. Цинги гъодина хӀал бугин абун, суал жалги гьаризе рекъоларо, амма равнодушиеги бегьуларо, хасго дагӀиясул ургъел гьечӀолъи, кӀвар гьечӀолъи, кинахун кканиги. Гьев чияс ислам чӀаго гьабуларо кидагоцин. ГӀумар асхӀабас абулеб букӀара киниги радияллагьу гӀанхуяс, заман бачӀинил гӀадамазда тӀаде, я سيأتي على الناس زمان يكون الصالح فيه, гьезул лъикӀав чи вукӀина, هو من لا يأمر بمعروف ولا ينهى عن منكر. ЛъикӀав вукӀинила, лъикӀалдалъун амру, квешалдалъунги нагью гьабуларев чи, лъималазегицин рукьула рокъор жодода ущ кьабуларев чи гурищха? Гьев вукӀинила лъикӀав. فيقول الناس, гӀадамаз абизе бу: ما رأينا منه إلا خيرا, лъикӀлъи гуни жо бихьичӀил. لكونه لم يغضب لله تعالى, Аллагьасе гӀоло гъосул ццин бахъичӀого. Нуца халабе гьанже исламалъул цо жо хванани ургъел гьечӀо, амма цо гьуруб цӀа ккун бугин гъосул, бокьуб гӀака бухӀун хун бугин абунани, нагагьлъун мадугьаласухъа цӀа ккунха, цо хардалъулеб, дубани лъулеб, гьебмаха гъо мадугьалас даде кӀанцӀизухъ ханжарги бахъун. Ягъари гьаб рокъоб бугеб бачилги, цинги бачихъги гӀакдахъги ццин бахъизе бегьулеб махалъ цо исламалъулги цо дамакъа хӀал хисизе бегьулелъидал, бегьиларищха? Гьединги чи вукӀине бегьуларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. ХӀузайфатул Яманияс абуланила, ахир заманиялъ гӀадамазе лъикӀалдалъун амру гьабулев, квешалдалъун нагью гьабулев чиясдасаги капурго хвараб хӀама букӀилин, баркан букӀилин абун.